Nan dam ṭha hna maw? Lungmali Ministry in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzing caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Pa zong Pathian nih damnak a pek. A bia kan cawnmi zong pepi kho ṭhan dingin caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih cio khawh nakhnga Lai le share zong in na kan tuah piak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Kolos dal thum caang 25. Cun thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun ahohmanh a duhdah hna lo. Ka biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i thlacam dih in amah nih a ṭha rem ti ning caan a kan lakpiak colh te lai. Pathian sinah thla ka cam lai. A thianghlimmi kan dawtu Jehovah kan Pa, tuzing zongah hin na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan i zum hmangin na bia ah i hawikomhnak na kan neihter ṭhan caah hin kan i lawm tuk. Kan hmanmi seh thilri hna na bia kan theih khawh nakhnga bawmtu an nih canter hram ko. Na bia sining in a theitu le cohlangtu le ai nunpitu kan si khawh nakhnga nangmah bawmhnak kan herh caan na kut ah kan i san. Sunparnak nangmah ta si zungzal seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Tuzing zongah a sunglawi ngaimi caan ah kan van i tong ṭhan kho i lawmawm ngaingai a si. Baibal kan cawn cuahmahmi profet cauk lakah a uk hnihnak Jeremiah dal nga kan phaknak zing a si. Hi dal nga ah hin zeidah a um timi ka van rel lai i a tanglei hrilhfiannak kha kan tuah tawn bangin Abur nih a kan relpiak lai. A herh a si ahcun a Baibal bia kan rel caan zong a um lai i khati kan duhsah tein kal kan i tim hna lai. Ka van rel lai. Dal nganak khi Pathian biaceihnak dik timi ṭialnak a si. Pathian biaceihnak hi a dikmi biaceihnak a si zungzal. A miphun hna cung i bia a ceih zongah siseh, a miphun a si lomi Jentail mi hna cung i bia a ceih zongah hin Pathian nih dik tein bia ceih tawn ti hi kan theih a herh ngaimi a si i cucu hi dal nga chungah hin a um timi kha a kan hngalhtermi a si. A tanglei fianternak kha a bawm nih a kan relpiak lai i ngai hna u sih law. Dal nga caang khat in caang kua. Jerusalem khualipi ah miding pakhat te a hmuh ahcun Pathian nih dantat a timhmi kha a let ko hnga, asinain pakhat hmanh a hmu lo. Hramthawknak dal 18 caang 26 in caang 33 zohchih. Van check Kan Ka pa ko na thei kho maw? Line hi fian dawh a si lo ka aw na thei maw? Na aw cu ka thei. Tuan kha cu. Aw ka van thei na aw. Na aw ka van thei ko. Tu bak na aw van fiang tuan kha cu tik tuk le. Aw si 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 na aw zong kha tik ngai. Le. Zaangfahnak in na van rel kho rih la hnga maw? Dal nga caang khat in caang kua karlak kha. Dal nga caang khat in caang kua. Jerusalem khualipi ah miding pakhat te a hmuh ahcun Pathian nih dantat a timhmi kha a let ko hnga, asinain pakhat hmanh a hmu lo. Hramthawknak dal 18 caang 26 in tlang 33 zohchih. Aw, a ṭha ngaingai. Zohchih a timi kha zeidah a si ti ahcun Sodom khua a rawh lai ah khan Pathian nih Sodom khua mining 50 a um ahcun a van ti i Abraham nih mining 50 silon 45 um sehlaw ti, li nga um zongah a ti, a tangah 40 a si zongah a ti ṭhan. 30 a si zongah, 20 a si zongah, pahra an um zongah tiah Pathian cu lungsau ngai in pahra tiang a ti nain pahra cu van chim loin pahra canceu panga hmanh an um lo. Sodom khua ah miding cu pali lawnglawng an um. Cucu Lot le a nupi le a fanu le pahnih an si. Pathian nih khan pahra tiang cu um sehlaw a ti. Cu bantukin hika ah hin Pathian nih Jerusalem khuapi ah hin miding pakhat um sehlaw cu ka hrawk lai lo nain a ti. Mu. Ruah awk a tlak ngaingai. Ka van rel hmanh lai a Bible hi. Jerusalem khua chungah tli u law ṭol u, zoh u law hngal u. Mi pakhat te tal biatak kawl in bia a ceihtu nan hmuh ahcun Jerusalem cu ka ngaihthiam ko lai, tiah a ti cu. Van ruat hmanh u. Pakhat te tal a ti cu mu Pathian nih hin. Asinain Jerusalem khua pakhat te hmanh ding tein bia ceihtu um ti lo. Cu ruangah cun Pathian nih ka hrawh a hau ko a tinak kha a si i cucaah cun Pathian nih bia a ceih tikah hin ding loin bia a ceih bal lo, ding tein bia ceih tawn ti dal nga ah zeidah um timi kan relmi a sullam cu a si ti kha thei hna u sih law a tanglei fianternak kha a bawl nih a rel rih lai kan ngai hna lai mu. Dal nga caang 20 in caang 31. A rauh hlan ah an ton laimi rawhralnak cu lungkhon ruang caang 20 in caang 22 le ralthawh ruang caang 23 in caang 25 le ningcang loin eihmuarnak caang 26 in caang 28 le profet deu le tlangbawi deu ruangah caang 31 a si. Nan ruat hmanh u law khuaruahhar ngai simi cu Pathian miphun hna an khualipi khuathiang timi mu Holy City an ti bakmi Jerusalem khua Khaka ah khan zeitluk in dah minung lung a rak khon timi le zeitluk in dah ral thawh an hman. Cu hnu ah zeitluk in dah eihmuarnak corruption a tam. Cu lengah profet deu le tlangbawi deu zeitluk in dah an tam cang. Cucaah cun mah hi siangpahrang kong Biahmaisa kan rak zohmi kha philh hrimhrim lo. An siangpahrang an rawk i cu hnu ah an tlangbawi hna an rawk. Cu hnu ah cun an profet hna, an mirum hna an rawk dih. Cuticun an zatlang nun cu a tangmi um bak loin an rawk cang. Cu ruangah cun Jerusalem khuapi hi Pathian nih hrawh a timhmi, biaceih a timhmi hi a dingmi biaceihnak a si. Zeicah cuka ah Pathian nih miding kawl u an um ti lo. Miding cu an chim hlah an rawk dih. An mirum pawl nih eihmuarnak lawng te dinlonak in bia an ceih cang. Cu ruangah cun Pathian nih Jerusalem khuapi hrawh a timhmi hi a dingmi biaceihnak a si ti kha kan hngalhfian a herh taktakmi a si. Kha a si ahcun na dal ruknak kan phan i dal ruknak hi ka van rel lai i Dal ruknak hi chaklei in a phan dengmangmi rawhralnak kongah Jeremiah ralrin peknak a si ti kha kan hmuh. Dal nga kan hmuh bantukin Jerusalem khuapi minung hna cu an siangpahrang in, an tlangbawi in, an profet hna in, an mirum hna in an rawk dih tikah Pathian nih biaceihnak cu chaklei in a ra lai timi ralrin a peknak kong kha hika dal ruk ah hin kan van hmuh ṭhanmi si ti ka philh hna lo si law a tanglei fianternak kha Abor nih a kan relpiak ṭhan rih lai mu. Dal ruk caang khat Jeko Jerusalem thlanglei meng 11 ah a ummi a si. Beth Hakerem, Jerusalem thlanglei meng hnih ah a ummi a si i nihin ah Ramat Rahel tiah ti a si. Aw, Baibal kan cawn tikah hin hi study Baibal kan rak neihmi hi san a tlaihnak cu hmun kongah fel tein a hrilhfiahnak, a fianternak a pek lengmang. Min kong zongah a hrilhfiahnak tawi tete a pek. Cucaah Teko timi cu Jerusalem thlanglei meng 11 ah a ummi a si. Cu lawng si loin Beth Hakerem an timi cu Jerusalem thlanglei meng hnih a ummi a si i nihin ah cun Ramat Rahel tiah an ti cang mu. Hlan lio i an min kha nihin ah an hmang ti lo. An thlen cang ti zong kha kan theih a herh. Bianabia hlan lio ah Babylon ti a rak si nain nihin ah cun Iraq ram tinak si i mu. Hlan lio ah Persia kha nihin ah Iran ti an si cang si mu. Atu ah Israel he ai do cuahmahmi Iran khi. Cu bantukin hlan lio min an hman ti lonak, an min ai thlennak kong tete zong kha hi Study Bible nih hin fel le fiang tein a langhter tawn timi kha philh hna hlah usih. A tangle ngai hna usih. Ruk caang thum, tuukhal le an tuurun, Babilon hruaitu hna le an ralkap rual chimnak a si. Aw, tlawmpal te ah borna aw thik i ka van thei kho deuh lo i thik ngai. Pa ko na thei kho cang maw tu te? Na van rel aw van van rel ṭhan hnga maw? Tu cu van fiang cang. Ka van rel la. Dal ruk caang thum, tuukhal le an tuurun, Babilon hruaitu hna le an ralkap rual chimnak a si. Aw, mah hi ṭha tein kan theih a herh ngaingai i ka van rel hmanh lai i a Baibal kha tuukhal kha an tuurun he an sinah an phan lai. A velchum in an puan inn kha an zamhnawh lai i mah le hmun cio ah an tlong lai. Mah hihi philh lo dingah a biapi ngaingaimi a si. Israel zong hi tuurun ah si a si i an siangpahrang le an tlangbawi hna zong hi a caan ah turuh tuukhal tiah a chim. Hika zawn i tuukhal le tuurun a chimmi tu cu Jerusalem khuapi a ramhtu ding Babylon kha hika a chimmi a si ti hi kan theih a biapi ngaingaimi a si. Annih zong hi Baibal nih a hmanmi ah tuurun le tuukhal tiah Babylon ralkap rual le an ralbawi zong kha a chimnak a si. Philh hna hlah usih mu. A tanglei ngai hna usih. Dal ruk caang ruk, Entainak lawngte a si. Jerusalem dantat a si chan cu entainak ruangah a si. Aw, Pathian miphun hna an umnak ram cu ram thianghlim a si i an khualipi cu khuathiang tiah Holy City ti bak a si. Anmah zong cu Pathian nih mithiang si dingah a thimmi hna an si i asinain zohhmanh u law zei ah dah an i can ti ahcun kha Holy City timi kha a thurhnawm taktakmi khualipi ah ai cang. Minung lungput cu entainak in a khat cang. Zawnruahnak dik tein biaceihnak kha Pathian nih a duh lio ah misifak zawnruahnak a um lo, dik tein bia an ceih ti lo i entainak in a khatmi khualipi ah ai can caah Pathian nih dantat a tinhmi zong kha a dingmi dantatnak a si tiah kan rak hmuh cangmi kha a si. Philh hna hlah usih, a tanglei kha ngai rih hna usih law. Dal ruk caang hra in caang 21 Judah thiamlo coter a sinak chan cu ralrin pek a sinak ngaih a duh lo caang hra an ning a zak lo caang 15 an lung a khong caang 16 cohlan awk a tlak lomi biaknak caang 20 ruangah a si. Aw, ka van ruat hmanh mu. Zei ruangah dah Pathian nih dantatnak a pek timi kha hika ah pakhat hnu pakhatnak kan hmuhmi cu ralrin a pek len ko nain cucu ngaih an duh ti lo. An ning zong a sak bak lo mu. Pathian i profet bangin ningzah a cheih thluahmah ko hna. An ning a zak duh ti lo. Cu lawng si loin an lung kha a khong cang. Mu lungkhonnak kha an nei cang i cohlan awk tlak a simi biaknak timi kha cohlan awk a tlak lomi biaknak cu zeidah a si? Milem biaknak a si. A nungmi Pathian an biak lioah zei ruangah dah a nung lomi milem an biak khawh? Mah cucu an biak caah a zeiti lei hmanh in zuah awk an tlak ti lo i dantat cu an herh bak ko ti kha hika ah kan hmuhmi cu a si. A tanglei von ngai rih hna usih mu. Dal ruk caang 22 in caang 26 A ra laimi rawhralnak thlarau mit in a hmutu Jeremiah nih vansang au i ṭap dingin a mi le kha a chimh ṭhan hna. Aw, amah Jeremiah kha ṭah-thu profet tiah an ti bantukin a mi le hna zong cu ṭap u tiah a fial ve cang hna. Zeiruangah tiah cun caang 20 le caang hnihnak ka van rel hmanh lai mu. Jehovah nih hi bangin a chim, Zohhmanh u, chaklei ram in mi kha an ra. Vanram deng in miphun lianngan ngai an rak pok cang. Likuk le fei kha an i ken i minunchia vel hrimhrim a ngei lomi an si. An thawng cu rili thawng bantuk a si i rang cungah an i cit i mikip nih ralthuam kha an i thuam i, Aw Zion fanu, an in doh cang. Aw thawng kha ka theih i ka kut kha an uai dih. Nunau nganfah bantukin a ka tlaih cang. Ram chungah kal hlah u law lam zongah kal hlah u, zeicahtiah cuka ah ral hna vainam kha a um i a lam kip in ṭihnak a um. Aw ka mi, ka fanu, buri puan kha i aih u law leidip ah i bual u. Fapa mal ṭah in ṭah law ai len, zeitintiah hmunkhat te ah hrawktu kha kan cungah an phan lai. Fapa mal a ngeimi nih a thi a ṭah bantuk bakin ṭap u ti bak kha Jeremiah nih ṭah a fial ko cang hna mu. Zeicahtiah ralrin a pek lengmangmi kha an ngai duh ti lo, an lung a khong cang. Diknak a um ti lo Jerusalem khuapi ah. Cu ruangah cun Pathian nih dan a tat lainak kha hmutu Jeremiah nih a hmuh tikah ṭap len u. Fapa mal a thimi a ṭahtu bangin ṭap len cang u tiah khan a fial hnak hna hi a si ti kha kan theih a herh ngaingaimi a si. Kha a tanglei hrilhfiahnak te kha van ngai rih usih law. Dal 6 caang 28 Dinlonak chuahtertu Dinnak Pathian nih miphun caah a thimmi Israel cu dinlonak chuahtertu ah aa canmi kha dinnak Pathian nih a ngaithiam kho hrimhrim lo. Van ruat hmanh u, mah hi tahchunhnak zong in a dangdang na chim cang kha. Misur a dik bakmi misur ka bunh ko nain zeiruang ah misur deu ah nan i can? Ti bak in a rak chim cang kha mu. Olive thing a hmaan bakmi kha ka bunh nain zeiruangah olive deu ah nan i can? Cu ruangah Pathian nih hin a miphun hna hi miphun ah a thimtu Pathian cu a dikmi Pathian a si bantukin dik tein nung ding in a duh. Asinain zei diknak cu van chim hlah. Corruption timi diklonak in an khat dih cang. Cu ruangah Pathian lung hi fah ding hrimhrim a si. Kannih zong hi ṭha tein kan i ruah a caan ah cun a herh mu. Hi Israel kong kan cawn lio ah kannih cu thlarau lei in Israel mi kan si. Pathian nih a Fapa ngeihchun Jesuh Khrih hmangin a kan khamh i a rocotu a fa a kan ser tikah hin kannih zong hi Pathian nih kanmah ah a ruahchan bikmi cu diknak, dinnak, velngeihnak, dawtnak kha kan nun ah um seh ti kha a duh pengmi a si i cucu kan nun ah um lo si ahcun kan pa cu zeitluk in dah a lung a fah lai, a kan chimhhrin lai ti zong kha Biakam Thar ah kan hmuhmi a si. Philh hna hlah usih. A tanglei te kha van ngai ta hna usih law. Caang 30. Cucaah Israel cu ngun ekchia tiah ti a si. Aw, van ruat hmanh u, Micah zawn te i a Baibal kha van rel hmanh u si law. Annih cu Jehovah nih a hlawt hna caah mi nih ngun ekchia tiah an ti hna lai, tiah a ti. Jeremiah nih Pathian miphun hna cu zei ah dah an i chan? Ngun khi an van toih tikah an van chuan tikah a ek chia cu an lak an hlonh dih. A ṭhami lawng kha ngun cu thil pakhat khat ah khan an canter. A ek chia an hlonhmi bantuk khi Pathian miphun cu an i cang ko ti kai ka ah chimmi a si. Dal sarihnak kan van zoh ta hna lai i dal sarihnak hi Judah nih lih bia aa bochan le a thurhnawmmi biaknak cungah biaceihnak timi kong ṭialnak a si. Kha dal sarih ah lih kong ai tel ṭhan cu mu. Lih hi Pathian nih zeitluk in dah a zia cu timi kha Biakam Thar zongah atu le tu kan hmuhmi a si. Baibal vialte a donghnak biathlam hna ahcun lih chimmi vialte umnak cu mei le kat in a alhmi tili kha a si tiah a ti kha. Cu ruangah cun ṭha tein lih kong hna hi kan theih ṭhan a herh ngaingai. Hika dal hlei sarihnak kan hmuh bantukin lih aa bochanmi ti bak ko. Cucaah tanglei hrilhfiahnak te kha van ngai rih hna u sih law. Dal sarih caang thum remh a ṭha lomi hlonh i a ṭhami tuah dingin lungput thar ngeih kha remh cu a si. Ye, ralkap bu Jehovah Israel Pathian nih bangin a chim, Nan nunning le nan tuahmi kha remh u law, hi hmun ah hin khua kaan sakter hna lai. I remh u, a ti rih ko. Pathian nih a miphun la hrawh hlei hi a duh hrimhrim lo. Jerusalem hrawh zong a duh lo. A miphun hrawh zong a duh lo. Cucaah i remh u. Nan nunning hi i remh u. Tiah khan hika ah a sawm ṭhannak hna kha kan hmuhmi a si. A tanglei kha ngai hmanh u sih law. Dal sarih caang li nuncan i rem ṭung loin Jehovah ṭempal tiah nolh lengmang kha lihbia i bochan cu a si. Kha van ruat hmanh u mu. Hi hna hi Jehovah ṭempal, Jehovah ṭempal, Jehovah ṭempal an si tiah lihbia kha i bochan hna hlah u. Voi thum tiang kha Jehovah ṭempal timi a nolh. Asinain Jehovah temple an timi cu zeitindah a khang? Milem biaknak in a khat ṭhan. Cu ruangah cun an kaa lawng zeilo temple ti an nunnak tu ahcun lih a simi a holh kho lomi cawl kho lomi milem hna i bochan kha lih ah an um ti kha hika ah fel tein a chimnak cu a si. A tanglei fianternak ngai hmanh usih. Pasarih caang Jehovah nawlpek ralchanh buin Jehovah sinin khamhnak a um kho lo. Ṭha tein ruat hmanh u mai bia hna hi mu. Caang kuanak kha si ka van rel hmanh lai. Fir bu le lainawng bu le ṭangdang kai bu le lih in chiat i serh bu le Baal sinah rimhmui khangh bu le nan hngalh bal lomi pathian dang kha dawi bu le ka min in kawhmi hi inn hmaiah dir bu le hi fih a nungmi thil vialte tuah buin khamhmi kan si tiah nan ti lai maw? Nihin ah hin Biakam Thar chan zongah khamhmi ka si kan i ti ṭung i kan nunnak ah Pathian duhmi dinnak, felnak, ṭhatnak, dawtnak, zawnruahnak a um ṭung lo ahcun kannih zong hi anmah bantuk bak kha kan i cang tinak a si. Cucaah cun ṭha tein kannih nun zong hi kan i zoh a herh ngaingai hi kan cawnmi nih hin fel tein a kan chimhmi a si. A tanglei cawnpiaknak kha ngai rih hna usih mu. Dal sarih caang 11. Hi caang hi Jesuh nih a lakmi cacang a si. Marka dal 11 caang 11 caang 17. Aw kha ka van rel ta hmanh lai i caang 11nak kha ti. Ka min in kawhmi hi inn hi nan mitmuh ah damiah hna kua a si cang maw? Zohhmanh u, keimah, keimah hrimhrim nih kan hmuh hna, tiah Jehovah nih a ti. Jesuh kha Jerusalem khua chung i a luh i temple i a va kal tikah zei bia dah a chim? Tiah cun, aw, ka inn cu miphun vialte thlaca thlacamnak a si lai ti a si nain nannih cu nih cun damiah na kua ah nan ser cang. Pathian temple man kha chawlehnak ah nan hman cang tiah a ti hna cu mu. Cucaah mah hi Jesuh nih a rak lakmi bia bak kha a si ti kha kan hngalh a herh i cu Jesuh nih a lakmi a bia Marka 11 17nak te kha a bor zaangfahnak tein van kan rel piak ta law. Cuticun a cawnpiak hna. Ka inn cu miphun vialte caah thlacamnak inn a si lai tiah ṭial a si lo mei? Nannih nih mifir kua ah nan canter, tiah a ti. Aw, kha zoh hmanh u. Jesuh chan lio zongah khan Jerusalem temple cu mifir kua ah an canter cang. Damiah na umnak. Cucaah cun Jerusalem i Jesuh chan i Jerusalem khuapi zong kha Jesuh nih a rawh lainak kong a rak chim cang. Temple a rawh lainak kong zong kha a rak chim dih cang. Cucaah cun A tanglei hrilhfiahnak ngai hmanh usih. Dal sarih caang 18 changreu. Hi changreu hi Assyria le Babylon changreu sorry, ka pa tang deuh ka si. Dal sarih caang 12 in caang 14. Puankham nih Shiloh a kham lo bangin temple nih Jerusalem a kham hlei lai lo. Ṭha tein ruah awk a tlak taktak. Puanthlam nih Shiloh a khamh lo. Temple a rak um hlan ah khan puanthlam an rak nei. Cu puan puanthlam nih cun Shiloh timi kha a rak khamh hlei lo. A hlan i an khuapi tinak si Shiloh cu. Cu bantuk bakin Jerusalem temple zong nih khan Jerusalem khuapi kha a khamh hlei lai lo. Zeitluk in dah a fian mu? Solomon nih temple a rak sak hlan ah puan thlam lawng a rak si. Cu puan thlam lio ahcun Shiloh timi khua cu an khualipi ah a rak cang nain kha Shiloh kha a khamh hlei lo puan thlam nih. Cu bantukin Jerusalem khualipi cu hi temple nih hin a khamh ti lai lo ti kha hika ah a chimmi si. Fel le fiang tein kan theih cu a herh taktakmi si. A tanglei fianternak ngai hna si mu. Dal sarih, changhleiriat, changreu. Hi changreu hi Assyria le Babilon pa siangpahrang nu pathian Ishtar muisam in tuahmi si dawh a si. Dal 44 caang 17 he zohchih. Aw, mah khakha hi changreu timi hi Jerusalem temple ah khan changreu kha zingchiar tein an va chiah tawn. Mah kha changreu aiawh ah khan zei changreu dah hika an hman tiah cun Assyria le Babylon van siangpahrang nu pathian Ishtar muisam in tuahmi si dawh a si. Van ruat hmanh u. Jerusalem temple i changreu thiang zingchiar te tlangbawi nih an chiahmi aiawh ah khan rak aw. Milem biak a biatu hna nih an biakmi a min ah Easter timi muisam bak khan an ser cang cu. Hi hna hi ruah tikah in zeitluk in dah Pathian miphun hna hi hi Jeremiah chan he an rak kal sual, zeitluk in dah lam an rak pial timi kha kan theih cu a herh taktakmi a si. A tanglei fianternak ngai hna usih mu. Dal sarih, caang 20 le caang khat in caang 28. Chunglei nun ah Pathian nawlngeihnak um loin lenglei raithawinak ah Pathian aa lawm bal lo. Thinchia awk a tlak taktakmi a si. Cucaah kei zong nih ka chim tawnmi cu Laimi hi kan chunglei nun ai thleng lo. Lenglei lawng ah Khrihfa hi phung ah kan i neih. Phung sawsawh in kan kal. Cucaah cun zarhpi zing zong ah hin Pathian biatak chim loin phung hna kan chim tawn. Bia ṭha ṭha kan chim tawn. Asinain kan chung nunnak hi ai thleng lo. Zeicahtiah kan chung nunnak a thlengtu cu thawngṭha bia le Thiang Thlarau lawnglawng a si. Cucu kan theih a herh i cu bantukin Israel mi zong nih hin an chunglei nun thleng ṭung lo lenglei raithawinak lawng kha an kalpi cuahmah. Pathian ai lawm hrimhrim lo timi hi a thar in kan theih cu a herh taktakmi a si. Kha tanglei hrilhfiahnak van ngai si law. Dal sarih caang 20 le caang kua na samdan lungkuai hmelchunhnak a si. Aw, ka van rel hmanh lai. Na sam tan law hlonh a kolhmi hmun sang ah ṭap. Zeitintiah Jehovah nih a thinhunnak a hmutu chan kha hlonh in hnulei a chit hna. Cucaah na sam kha i tan law hlonh. Hi samtan timi cu lungkuai hmelchunhnak bak si ti kha kan theih a har i Jerusalem khualipi cu lungkuai in a ṭap bak te lai ti hmelchunhnak ca a hmanmi si. A tanglei fianternak kha van ngai rih usih law. Dal sarih caang 31 an fanu le an fapa hna hlang dingin milem biaknak hmangin Satan nih minung a hlennak lakah a fak bikmi hlennak Jehovah Pathian nih a huat taktakmi a si. Oh, mah khakha Milem bia hna nih hin an pathian milem an biaknak ah an fale tiang kha an rak pek. An fale tiang kha an rak khangh hna. Khakha Pathian nih a duh lo bikmi a miphun hna nih mah khakha an hman sual lai ti kha a phan bikmi a si i cuka tiangtiang ahcun hi Pathian miphun hi kal an i tim cang. Cucu nihin ni hin ṭha tein kannih zong hi kan i ruah cu a herh taktakmi a si. Kan Pathian kan biaknak Pathian nih a duh lo bikmi thil hai kan tuah sual maw? Nihin ah kei cu ka chim tawn. Kan ra, kan dohthlennak hna hin Khrihfabu chaw le va te hna hi kan hmang sual maw? Hi nai ṭih a nung bak mi a si. Dohthlennak cu thisa ral a si. Thisa in ṭan ding a si ko. Thisa in chawva he lungput in ṭan ding a si ko. Pathian ca i kan thleidan cangmi chawva tiang thisa ral dohnak kan pekmi cu hika i Israel mi hna nih an fale tiang milem biaknak hna nih an pek tam an pek timi Pathian lungfahnak bik a si kha kan hngalh. Kannih zong nih a thar in kan hngalh cu a biapi ngaingaimi a si. Aw a ṭha tuk kha dal thum kan phan manh tu zing hi a hramthok te kha kan phone line na kha van check bantuk a lo nain atu cu a dongh tiang ṭha tein kan kal kho i lawmh awk ngai si. Dal thum kan kal kho. Pathian bia kan ngaihmi kan dihlak sa Pathian nih kan herh ning cio thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ka pa, kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Sicun kan donghnak ah ka pa nih thla kan campiak lai i a cam dih in kan caan kan dihter colh te ko lai. Thla ka cam ta lai. Aw thianghlimmi Jehovah kan Pa, duh a nungmi na lamhruainak le na umpinak thawngin na bia ah hawikomhnak kan nei kho i Jeremiah dal thum tiang ni tu zing ah na kan theihter kan i lawm. Kan theih ciami na bia hi a tak i nunpi kho dingin a ngaitu vialte kan bawm hram ko. Hmailei caan ah na bia hawikomhnak neih peng kan timhmi zong tlamtlin khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Oh, zan a ummi mang ṭha u law, chun a ummi hna chun ṭha u mu.